kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 11 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maralawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang ngunyan para sa aga. Detalles kan barata. Inutuntaan barata hali dyan sa luwas. Si Ans Galero. Ans, kamen. Naging matrayon po ang ginibo mo niya na pagkahapon na culminating activity kan My Forever sa Albay kung saan digdi nagselebrar nin ika-50 taon na pagkakasalo anibersaryo ang 253 na mga senior citizen sa bilog na probinsya kan Albay. Naging presente digdi sa pagdiribo na ini ang kadakol na mga opisyales kan gobyerno provinsyal kan Albay, mga lokal na ehekutibo sa manlain-lain na munisipyo sa syudad sa probinsya. Ang mga nakasabay na mga benepisyaro ka nasa ambitan ng programa, iyo ang tulo na nagselebrar ng couple ni na 50 taon sa Banuan Kandiwi, 12 an sa Malinaw, 37 an sa Tabaco, 11 an sa Malilipot, tigtulo an sa Bakakay asin na Santo Domingo, tig-10 an sa Rapu-Rapu asin sa Manito, 5 sa Libgaspi, 54 sa Daraga, 7 sa Kamalig, 14 sa Ginobatan, 18 sa Ligao, 0 sa Huvillar, 17 sa munisipyo kan Uwas, 36 sa Pulangi, 31 sa Libon, asin 13 sa Puderana. Ini ang programa kan gobyerno provinsyal kan Albay, katuwang ang sanggunian panalawigan kan Albay, tangan inamatawan man indiit na pakonsuelo, ang mga haloy nang naginaraguman ni sa tuyang kapalibutan. Ang mga nakaabot na sa 50 taon anibersaryo kan sendang pagiging magagoma, natawanan ni Tig-Gismil na incentive o kaya cash incentive na gobyerno provincial kan Albay. Sinabi sa DCGB News ni PSWDO Officer Dr. Eve Graida na dakulaan pasalamat ninda na naging matrayumpo ang aktibidad mantang ini nagtaonin asigurasyon na sa paagi kan My Forever sa Albay Ordinance ipapadagos ini sa mga maabot pang taon. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Nagabot na sa Pilipinas ang karagdagan na 940,000 doses ng Pfizer COVID-19 vaccine. Sigun sa National Task Force Against COVID-19, 811,980 vial kan Pfizer ang nagabot sa Ninoy Aquino International Airport, Kasubanggi, mantang 128,700 ang nagabot sa Cebu City, Kasubanggiman. Nasa 87,750 dosis man in bakuna ang nakatala na magabot sa Davao City, ngunya na aldaw. Dalan sa pagabot kan mga bakuna, nasa 66 milyones ng COVID-19 vaccine ang naresebi kan Pilipinas. Biglalauman ni Vaccine Czar Carlito Galvez, ang pagabot pangunyan na Setyembre kan sobra 34 milyones doses nin bakuna. Sinabi kan Department of Health na nabawasan ang bilang kan mga nagagadan kausa kan COVID-19 maski ang mga kaso naglangkaw ni natulong tiklop kumpara sa 2021 asin 2020. Sa datos kan DOH, ipinahiling na ang case fatality rate kan nasyon ngunya na taon nasa 1.47% kumpara sa 2.47% kan nakaaging taon. Sa ibong nalado, nakarehistro ang DOH nin total na bilang nin kaso na 472,205 sa katapusan kan 2020 kumpara sa 1,929,711 poon kan Enero hasta Setyembre 21, 2021 na nagkaigwanin na 309% ang paglangkaw kan 2021 kumpara sa 2020 kung saan uminabot ni na 309% ang paglangkaw kan kaso kan 2021 kumpara kan 2020. Yara sa dagdag na barata hali dyan sa luwas. Si Luwens Barcena. Luwens, kamen. Nagiginalugod na dagdag pasyaran
ang suminadsad na sarong bars ka nakalihis na Disyembre sa Baybayon kan Barangay Padang, Legazpi City. Ini pagkatapos na manutaran kan TC Chibiños sa paglibot-libot sa mga area of responsibility na anasampitan ng lugar. Nagiging sentro naman lugod kan mga prenuptial photography, asin duman pinagigiboan mga prenup kan mga ikakasal. Sigun man kay Kapitan Harold Benvenuto kan Barangay Padang sa inda ining pinagbabantayan tayo ini ani pinakiuron sa inda kan tagsadiri kan bars na ining suminadsad kan mga nakalihis na bulan. Alagad sa ngunyan day pa ini na asikaso. Alagad dahil sa ka-creative na mga nagkapirang mga photographer, nagiging subject nasampitan ng bagay na pinaggigibuhan ng mga photoshoot kan mga ikakarasal. Sigun man kay Kapitan Benvenuto sa iyang ipinagunampitan sa TC Chibiños na nasampitan ng bagay na kula man na onra sa inda, kay Lantaan Barangay Padang nagiging saro sa mga atraktibong lugar. Alagad ang pagirumdum niya sa liwat na magsunod manggiraray sa minimum health protocols ngani na makaiwas sa pagkanayop kan COVID-19 sa pag-ibo din mga siring na aktibidad sa mga baybayon kan sa indang barangay. Nagdumana ka mo? Ano? Nagdumana ka mo? Secret. Okay. Roger. So yan tabi direct ang mga dagdag pang istorya. Ali digdi sa luwas. Ako po, si LBB. Naghahanap na nin vaccine manufacturer ang gobyerno na magiging katuwang sa pagbugtakan planta nin bakuna kontra sa COVID-19 sa Pilipinas. Sigun kay Food and Drug Administration Director General Eric Domingo, target kan gobyerno na mapuunan ang proyekto ngunya na taon para dain na madivisilan ang nasyon sa pag-import nin mga bakuna. In kaso may tindog ang planta, gigibon digdi ang fill and finish process kung saan kukuanon ang active ingredients kan ginibo kan ibang nasyon asin saka ibubugtak sa mga vial asin syringe sa Pilipinas. Nagpatanid ang Food and Drug Administration sa publiko na di pa man napatunayan na efektibo para mapreventaran ang COVID-19 gamit ang nasal spray. Sinabi ni FDA Director General Erica Domingo na ang gobyerno nagahalat pa sa resulta kan ginigibong clinical trial asin na kaipuan na magtaod-taod bago ang COVID-19 na nasal spray vaccine na magkaigwa na sa merkado. Idinagdag pa man niya na ang igwangon yan iwan panglinig sa dungo para matawanin proteksyon alagad ini para mientras man sana asin day pwedeng gamiton bilang pangsalida sa bulong o bakuna kontra sa COVID-19. Puminakol na sa 105 ang mga healthcare workers sa nasyon na nagkagaradan dalan sa COVID-19 poon kanakaaging taon. Base sa datos kan Department of Health, nasa 25,214 ang kabilugan na bilang kan mga tinamaan ng helang sa mga healthcare workers. Sa nasabing numero, 24,648 ang nakarecover sa COVID-19 o katumbas ni mabot sa 97 o 98% recovery rate. Mantang 461 man ang mantenidong aktibong kaso kung saan 255 degree ang nakakamati nin mild na simptomas. 156 ang asymptomatic, asin 20 ang severe, siyam ang critical, asin 0 ang may moderate symptom. Ginamit ni Presidente Rodrigo Duterte ang United Nations General Assembly tanganing makampudan sa interong kinaaban ang importansya kan pantay na access kan gabos ng mga nasyon sa COVID-19 vaccines, mayaman man o tios ang mga ini. Siyang sinabi na ang mga mayaman na nasyon ang nagtatago nin mga bakuna, mantang mantinido ang limitasyon kan global supply kaini. Idinagdag pa man niya na plano kan mga mayaman na nasyon ang pagtaunin booster shots sa saindang constituentes samantang ang mga developing countries siring sa Pilipinas tika po man na ninmarhay na makakuanin bakuna. Nagdepensa ang Food and Drug Administration sa report na nakabakal ang Department of Health nin testing kits na madali nang mag-expire. Sigun kay FDA Director General Eric Domingo, nagabos na testing kit na nasa merkado 6 na bulan sana ang buhay o durasyon kini. Mantang sinabi pa ni Domingo na bagong teknolohiya ang testing kit kaya mahiling kung nagurano kahaloy ang epekto kini mantang nagaloy man sa paggamit.
magigaramduman na sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee maabot sa 7,925 COVID-19 test kits ang binakal kan Procurement Service kan Department of Budget and Management sa Pharmaceutical Corporation ang nasayang siya na dalanta nagpasuna tulos ang mga ini. Sinabi ni Senadora Richard Gordon na ang kasunduan kan Department of Budget and Management sa Pharmaceutical Corporation para sa pagbakalin mga medical supplies kontra sa COVID-19, iyon pigsasabing mother of all corruption. Ini may kinaraman sa 8.6 bilyones pesos na kantidad din kontrata sa procurement service kan DBM. Siyang sinabi na sagkot na may nagluluwas na anomalya, di matunong ang Senate Blue Ribbon Committee na siya nangingenot na magkaigwan in investigasyon. Mientras tanto, ay dapat mawaran ng kumpiyansa ang publiko sa mga bakuna kontra COVID-19 maski may narehistro pamanggiraray na breakthrough infection o nakaulakit maski fully vaccinated na. Sigun kay Food and Drug Administration Director General Eric Domingo, hababang porsyento sana ang mga bakunadong tinamaan paggiraray ng COVID-19 hali sa milyon-milyon na naturukana sa bilog na nasyon. Dakulang tabang pamanggiraray ang bakuna maski bako 100% ang pagiging efektibo kaining. Paliwanag ni Domingo na napupugulan kan COVID-19 vaccine ang pagkakaigwanin mas lala o malala na kaso sa mga nagpopositibo sa virus. Sarong propwestong lakdang ang isinumitir sa Kamara de Representantes, nagibu na mandatory ang pagbabakuna kontra sa COVID-19 sa gabos na eligible residents sa nasyon. Ang House Bill 10249 o an act providing for mandatory COVID-19 vaccine for all Filipino citizens eligible to receive the vaccines and appropriating funds. Therefore, na isumitir ni San Jose del Monte Representative Rida Robes na mamandato sa pagbabakuna sa gabos ng mga Pinoy asin mga residentes sa Pilipinas na eligible para sa COVID-19 vaccine. At ang pangmarhay ang pagpasar ng mga lay na may kinaraman sa implementasyon kan mandatory vaccination kan COVID-19 vaccine sa gabos ng mga eligible Pilipino. Ini ang sinabi ni dating Integrated Bar of the Philippines President Attorney Domingo Cayosa kasunod kan pagsumitir kan propestong House Bill 10249 ni San Jose del Monte City Representative Rida Rodis. Sinabi ni Cayosa na maski may kakayahan ang Kongreso na magpasar kan sirang na lay para sa ikakarahay kan mas dakol na Pilipino, day panapapanahon giraray iningon yan, dalan tamas kakulangan ang supply ng COVID-19 vaccine. Apesar kaya ni tinawan ni Robes na nagigibo na ni mga paagi ang gobyerno para makahanap ng mga karagdagan na supply ng bakuna asin posible man na magdakol pa ang COVID-19 vaccine na matatawan in emergency use authorization kan Food and Drug Administration. Sa lindong kanasabing bill, posibleng makulong o patawan ng 10,000 pesos na multa ang sisayman na Pilipinong dai magpapabakuna para sa mga magkakaigwan in conflict sa religious belief asin may medical condition na pwedeng magpalala sa pagtudok ng COVID-19 vaccine. Sinabi kan National Economic and Development Authority na ang total cost kan COVID-19 pandemic asin implementasyon kan community quarantine nasa 41.4 trilyones pesos sa masunod na 4 na dekada. Sa presentasyon ni Socio-Economic Planning Secretary Carl Hendrik Chua, siyang sinabi na ang gasto sa lado ka na net present value na 4.3 trilyones pesos kan 2020 asin at 37 trilyones pesos sa masunod na 10 o 40 taon. Siyang sinabi na ang kapirdihan sa masunod na 40 taon kay ba na nawarang sweldo dahil sa amay na pagkagadan, lost productivity dahil sa COVID-19, asin non-COVID illnesses, asin medical expenses. Aminado si Senador Richard Gordon sa sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte na nagtao man agad siya ng pork barrel fund sa Philippine Red Cross. Sigun kay Gordon, ginibo niya ini kan 2010 dalan sa pigtutugutan pa ini kay ito. Dahil man in naging reklamo digdi ang Commission on Audit asin inaprobaran man kan Department of Social Welfare and Development.
Pigsisitar man siya ngunyan kan presidente dahil dagit ini sa iya asin sa investigasyon kan Senado sa mga tauan asin amigo ni Duterte na involto sa pigsasabing kalokohan sa pagbakal ng pandemic supply. Mientras na hinagyat man ni Gordon ang presidente na patunayan na ibinulsa niya ang sa iyang pork barrel fund. Hinagad ni House Deputy Speaker Rufus Rodriguez na rumpagunaan Philippine International Trading Corporation na pigsasabing attached agency kan Department of Trade and Industry. Sa House Bill 10221, siya sinabi na ang PITC na patos nin mga issues asin kontrobersiya kay iba na pagbalyo kan 11 bilyones pesos pon ka na 2014 hasta 2020 kan iba-ibang ahensya. Idredag pa man niya na ang pagbalyo ginibutanganing mapadakol ang budget utilization kan mga ahensya de gobyerno dahil ang taan fundong na ibalyo sa PITC konsiderado ng obligated asin disbursed na. Iyan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Sa pangarakan mga pagriba, manito tanya sa Lado Technical. Opo si Francia May Boras. Ako mo po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Anbaha nagdadaranin danyo